اشفي أمراضنا وأمراض المسلمين خصوصا مرضى حج شفاء عاجلا لا يغادر سقما وأن الله ينور قلوبنا وأن الله يعطينا درجة عالية في الدنيا والدنيا والآخرة وأن الله تعالى يغشكم بالرحمة والمغفرة ويستر على دينه بالسر النبي وآل النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. لا تحلبتها mana wahdar kullal hadar. وقال البيعاني بالخيار. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال عليه الصلاة والسلام البيعان بالخيار ما لم يتفرقا فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. Bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua orang yang bertransaksi jual beli, di situ ada hak khiyar. Khiyar malam yatafarraqa, selama keduanya itu belum saling berpisah. Si panukar masih berada di toko si penjual. Nah, lalu si penukar di situ ada hak khiyar, si penjual ada hak khiyar. Apa itu khiyar? Khiyar itu pilihan untuk melanjutkan jual beli atau membatalkan. Ujarnya sudah tukar, ku jual. Belum balik kada jadikan jar aku duit bensin habis. Boleh lah, boleh. Jangan balik berjalan kisah ngapa baju buka. Betul kan baju buka. Lalu ia batalkan, boleh. Itu namanya khiyar majlis. Ada lagi disebut kena dalam jual beli itu khiyar syarat. Khiyar syarat itu si penukar ini bersyarat bepadah ulun amunnya kada katuju anak buah atau kayak apa atau ada cacat atau ada ngapa ulun burikakan atau rusak ulun burikakan. Ujar penukar, ayo penjual ayo. Tapi itu batasannya garansinya 3 hari lah. Munsot 2 tahun nanti ini rusak aku berikan. Nyaman bener 2 nih. Nah, jadi dua penjual beli itu ada hak khiyar lah. Jangan barang yang sudah dibeli tidak bisa dikembalikan lagi. Itu kada boleh nang itu. Membatalkan khiyar orang. Jadi orang nak bersyarat kada jadi kancak. Nah, tuh ada lihat dia toko negara ini paling laris jualannya, pertama berjualan tapi wah ini paling runtuh, paling mundur jualannya, bersyarat tulis kayak itu kada berkah. Nah, hapus Allah berkahnya. Fa in sadaqa, seandainya si penjual dan si penukar ini dua-duanya benar, kada berdusta, dan menerangkan wabayana, dan menerangkan keduanya. Nang menjual ini menerangkan barangnya, dan menukar ini menerangkan harga nilai tukarnya, apa duitnya. Burika lahuma, maka diberikan berkah keduanya. Nah, berkah tak dalam jual belinya. Tapi seandainya dua-dua ini berdusta, wakatama, dan saling menyembunyikan,
Jadi duitnya palsu, duitnya cacat, duitnya aib, sobek atau apa. Nang saikong dintu juga sepedanya patah, cuma di tangkirnya di dalam dibuatnya kayu, disambungnya. Nah, muhiqat barakatuh bai'ihima, dihapus berkah keduanya. Fala yahillu li ahadin, kada halal bagi seseorang ayyabi'a al-mu'iba, menjual barang yang cacat, illa wa yubayyinu ma fihi min aib, kecuali ia menerangkan aib dari barang itu. Terangkan. Kada boleh menyembunyikan aib. Fa in lam yubayyin, munnya kada menerangkan, wa kana min hadirin man ya'lamu dzalik, wajib ayubayyin. Seandainya ia kada menerangkan aib barang yang dijualnya, wa kana minal hadirin, dan adalah orang yang menjual itu termasuk orang yang hadir nang tahu akan itu cacat, wajib atas inya itu bahwa menerangkan cacatnya. Nah lain inya kada tahu mateh, nah kada tahu barang itu cacat, seperti baju itu berkantong, di dalam kantong baju itu sobek kantongnya kan itu tertutup, nya kada tahu, wajar atau nya kada menerangkan. Nah waqad warada fil hadis bidzalika wa huwa minan nashil wajib. Nah itu jen nasihat nang wajib. Nasihat tu iradatul khair alul khair. Nih si Ahmad menjual baju lawan si Pae. Kemudian si apa tuh Duan tahu baju Ahmad itu bermasalah. Nah itu bermasalah. Lalu Ikam tuh tahu dua nih wajib lah memberitahu si Pae jangan ditukari. Nah itu ini itulah wajib. Nah itu termasuk nasihat nang wajib kita. Nasihat itu supaya kawan jangan tertipu, iradatul khair, menghendaki kebaikan terhadap orang lain itu nasihat. Jadi itu umum, bisa dengan ucapan ya benar nasihat aja ya, benar nasihat aja. Bebas kita. Nah yang kedua, atau dengan perbuatan. Mama di jalan tuh ada pako, ikan buangin pakonya, nah itu nasihat juga. Hendaki orang supaya baik. Atau ada orang yang hendak berhutang, nya tuh tahu kita kada pembayaran, padahal kan lawan yang pacangan menghutangi, jangan dihutangi, nya kada pembayaran. Nah itu boleh. Nah, karena kita tuh menghutangi itu memang hukumnya sunnah menolong orang tuh lah. Tapi apabila jelas orang tua kada kau bayar, haram kita menghutangi. Lah, haram. Kenapa? Orang tua kada bayar, jelas kada pembayaran, berarti pacangan zalim kada. Pacangan berdosa kada. Haram kadanya itu menggawe. Haram. Nah, haramnya berhutang. Inya ini berhutang nih haram bayar, kada kau bayari. Lalu kaidahnya ma yuhramu akhdhuhu yuhramu ta'uhu. Sesuatu yang haram mengambil, haram juga memberinya. Nah sama orang yang berpintaan di jalan nang pengoler begawi itu. Pengoler begawi, itu bener. Dia petani bakul. Tuh haram kita. Ia tuh menggawi bermasalah, meminta-minta tuh nah haram hukumnya. Kita memberinya pun juga haram. Nah itu. Ya Rasulullah. Utang banknya 2 miliar. Jelas-jelasnya tuh jangan kena bayari. Haram kita mau utangi. Aduh ya manipu aku kada membayarin sahur nang bungol cakap mengaji bang dulu lah betakun ke guru boleh kalau mau hutang ini orang nih bisa kada kau bayar. Nah sudah tertipu menyalahkan nang berhutang, sama salahnya berdua juga. Habis wa minal ghishyi al muharram, termasuk lagi menipu yang diharamkan, khaltu jayyidil mata' biradi'ihi wa bai'ihi ma'ala hiddatin wahidin talbisan wa khida'an. Termasuk menipu nang haram yaitu mencampur benda yang baik dengan nang jelek, dijual keduanya itu atas harga yang sama. Nah, beres siam dicampur lawan beres R lah dicampur diaduk dijual harga siam itu haram hukumnya, terlarang. Mun menjual harga R baik maka 7 benar kan dapat nukar aku di situ.
Nah, tujuannya mencampur itu talbisan karena mentalbis, menyamarkan, wakadaan dan juga menipu. Banyaklah ini. Pasar tuh. Ditakuni kenapa balain badasnya? Iya ini kena betuangan anu aja. Ah itu nyahuti lah. Ini kena betuangan. Ya Allah, hati-hati bejual nang betakar gini. Hati-hati. Berukuran, hati-hati. Nang nyaman tuh ikan berkilo. Bebungkus tuh, bebungkus perbungkus sudah. Tetek. Wa minhu idkhalud dirhami az-zaid fid darahimil jayyidah. Memasukkan duit palsu pada duit nang buat asli. Haram juga hukumnya. Duit 1 juta. Dimasukkan setiap 1.100.000 berapa mat? 2 juta setengah pajak ya. Wah ini modusnya duit nang palsu ini kada bertukar lagi dia. Kalau bertukar lambat tunggal ratusan. Sistem transfer. Ini pakai jaringan. Jaringannya tuh ada di kita di negara aja. Kuala Koron ada, di Banjar ada, di Kandangan ada, di negara ada. Iki agen briling. Aku ada duit palsu 5 juta kiai. Jadi aku bermodal duit 50 juta dolar. Jadi 45 juta, aku campur 5 juta, aku acak. Kayak transferakan, masukkan ke rekeningku. Masuk di rekeningku 50 juta, padahal aku membayar udah dapat 5 aja. 5 juta masuk duit palsu. Nah itu ini modusnya. Hati-hati. Mun kita tahu si fulan itu inya mengembangkan duit palsu, wajib kita memadahi. Hati-hati karena transaksi lawan inya tuh, oh inya terjaring sindikat duit palsu, wajib memadahi lah, wajib tuh kadang sunat-sunat lah wajib. Buka aib orang jer, aib kada tahu aib. Desan buka aibnya juga, tapi nang dibolehkan membuka aibnya bahkan wajib. Itu kan kayak ini di dalam tasawuf itu ada 6 macam nang dibolehkan menggibah. Di antaranya yaitu menceritakan aib orang matanya supaya orang itu selamat dari kejahatan orang, itu dibolehkan. Nah, itu di dalam tasawuf dibolehkan membuka aib. Nang tadinya membuka aib itu hukumnya haram. Nah lalu kaidah fikihnya kita masukkan ke fikih, maka nama mamnu'an idza jaza wajib. Sesuatu nang baharinya diharamkan membuka aib itu kemudian boleh dibuka. Kenapa? Karena ada di situ ini menyelamatkan orang kita. Nah kebolehan tadi lantaran menyelamatkan orang boleh, jadi statusnya naik menjadi kepada wajib. Itu. Nah, itu statusnya boleh ya. Nah, naik tuh jadi wajib. Banyak yang itu makan riba, makan babi, nggak lagi minum khamar, mun kada digawinya mati matanya. Nah tadi kan haram, nang kau membatalkan haram tuh ngapa? Hanya darurat. Laulahu ma laulahu qad mata itu darurat. Seandainya inya kadang kayak itu, nya mati itu darurat lah. Nah, beda lawan hajat. Kalau hajat tuh kada kau membatalkan nang haram tadi. Nah, nang haram tuh hanya kau dibatalkan dengan darurat. Seandainya kadang itu kita mati, kada makan babi, kada makan duit riba, kada minum khamar, matinya kelaparan, boleh makan. Tapi ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Darurat itu diukur sekedar batas darurat itu sendiri. Mun sudah kanyang Pak Yai makan babi, tahan roh kada keluar, kada mati, beberapa kata menjadi plastik, kada boleh. Nah, minum khamar sudah ampe haus, tahan mati. Sekalian minum behimat kada boleh juga, itulah. Kada mungkin mabuk, minum secangkir-cangkir hai kamu orang kehausan hendak mati itu mungkin mabuk. Kenapa? Karena sugestinya tuh hendak hidup bukan hendak mabuk. Nah, jadinya hilang mabuk. Bes. Nah apalagi, nah itu haram lah mencampur duit palsu itu. Di dalam kitab Sulamut Taufik, orang yang membelanjakan 1 dirham duit palsu itu dosanya lebih berat daripada merampas harta orang 100 dirham. Ya. Itu dalam Sulamut Taufik, pergi saja. Ada keladang belajar Sulamut Taufik. Nah, Mas Suni kah?
Aku dulu kan guru tahfiz. Nah, guru tahfiz. Pak Suni bisa juga baca. Tahfiz dulu. Guru Muhammad Nur. Bes. فإن أعطاه الزائف بنقصان وجده بين الدراهم مسامحة وكان يعرف من حاله أنه سيروجه على مسلم آخر في بيع ثانٍ لم يحل ذلك. Seandainya seseorang mengasih akan si penjual itu dengan duit palsu tadi, dengan bakurang, lalu ia wajadah nang ia temukan di antara dirham musamahatan, hal keadaannya itu membiarkan, memaafkan, dan ia kenal tahu dengan keadaan bahwa di duit palsu, bahwa ia nanti menjualnya akan berhujung terhadap orang muslim yang lain dalam penjualan kedua, itu kada halal juga, halal juga lah. فلا خلاص من النقد الرجل الذي يخالف نقد البلد إلا بأن يرميه في بئر ونحوها كما كان يفعل ذلك بعض السلف الصالح. Maka tidak selamat daripada uang nang jelek palsu barangnya, nang ia itu berbeda dengan mata uang negerinya sendiri. Kada selamat kayak apa menyelamatkannya, bahwa ia itu harus membuangnya di sumur, di benam atau seumpamanya, karena itu yang sudah dikerjakan orang ba'dus salafus saleh. Au yadhhabu bihi ila sa'id liyakhruja ma fihi min al-fiddah al-khalisah, atau ia pergi kepada seorang tukang pencetak uang. Kan bahari duit itu terbuat dari perak, bercampur sama peraknya lawan aluminium, datang, nah cetakan bahasa, buangi aluminiumnya, ambil peraknya, ulun masih peraknya aja, supaya keluar selamat, menyelesaikan, membereskan keluarnya itu maasih bahasa kita, perak nang murni. Nah payakunu hadza salih, ini boleh ham beginilah. Tapi kalau duit kertas palsu ya sabijian gitu palsunya, kada kau dibawa ke tukang cetak lagi, bawa ke bank nah bahur banknya aku dipalsu, tangkap bank ikam aja nang menyebarkan. Bismillah. Wa yakunu al-ghishu alladhi fihi nuhas wa nahwi nafi'an ala qadarih. Dan adalah orang yang menipu, di situ ada tembaga atau seumpamanya yang bermanfaat atas sekedar dari itu tembaga aja. Nah, itu aja yang kau diambil manfaat, sisanya buang. Wa man lam tasmah nafsuhu bidzalik falyataharras min akhdhi darahim az-zaifah allati la tajuzul mu'amal alaihi. Nah barang siapa yang tidak membiarkan dirinya supaya terlena di dalam nang tipu menipu tadi, maka hendaklah ia itu melihara daripada mengambil dirham yang palsu tadi, duit palsu tadi, nang kada boleh muamalah, transaksi dengan uang palsu tadi. Berat hukumannya ikam nek, dendanya berapa miliar, ketahuan polisi, game over, ucut lah. Wa idza waqa'a fi yadihi ad-dirhamu az-zaifu wa kana ya'rifu sahibahu alladhi 'amalahu 'alayhi falyuruddah 'ala sahibihi in lam tasmah nafsuhu bi itlafih wa la yurawiju 'ala muslimin akhar faya'samu bidzalik. Seandainya ia dah jatuh di tangannya duit palsu, sampai ke tangannya mata duit palsu, dan ia kenal orang nang mamayuakan menjulung duit lawannya duit palsu tadi, nang bermuamalah transaksi lawan inya, ini duit si anu tadi yang mentransfer lawan aku. Nah, fal yaruddah, telepon ala sahibi atas ampunnya, wan ini nang ikam transfer tadi wan, duitnya palsu, berapa juta? 5 juta. Kena aku ganti. Nah wajib pengganti. Nah in lam tasmah nafsah, jikalau inya kada sanggup dirinya itu untuk menghancurkannya, mun asa sanggup buang, kada usah dihappy orang tadi. Tapi amun nya asa kada sanggup, berugi duit, budikakan noninya kembali duit silbujur. Wala yurawijuh, kada boleh ia tukarkan kembali atas muslim nang lain. Ini dipalsu, aku dapat di orang juga aku tukarkan duitku 5.000 jinya, berhuruf lawan orang jadi 5.000 juga,
Berarti tetap duit ku 5.000 ditukarakan ke orang padahal palsu nang seorang duding ini. Tetap dosanya sama lawan dosa orang pertama orang nang mengadakan duit palsu tadi. Sama dosanya. Sama orang ketinggal sandal, hilang sandal di masjid. Kada dapat bulik, nah ini sandal ini bilang bawa sama orang nyuntan seorang sandal seorang dicuntan maling, sebab itu seorang pulang mencuntan sandal orang. Sama nang ini kalau hurufannya, tapa huruf sandal itu juga. Tapa huruf sandal sama sandalnya hilang sandal kita. Ada boleh kamu tak tinggal hurufannya membawa ada boleh nah, sekalipun itu ampun nang memakai sandal kita ada boleh lah. Kayak aku antar orang nikah kantor KUA tadu di giliran kami bulik kenapa sandalku tepat huruf sabalah sandalku sabelahnya salop bebinian nang hel tuh sandal nang salop tinggi ini cukup menganak bebiniannya gini. Cak seorang berdahulu bulik cuma rasa jalan timpangnya lah sandal lelakian lawan nang hel nang sepatu hak tinggi itu sandal hak tinggi ya tuh udah merasa kira-kira ini keasikan sudah imbah nikah syahrus surur syahrus surur honeymoon bulan madu tapi jadi orang Arab syahrus surur wa kasri dhahrin bulan madu tapi pacah tulang belakang sakit pinggang be. Wal yattaqit tajir rabbah fi kulli syai wala siyama fil mikyal wal mizan. Hendaklah orang pedagang itu menjaga takwa ia kepada Allah, takut akan dalam setiap transaksinya, apalagi masalah mikyal tambang. Mikyal ini apa? Takaran, wal mizan timbangan, bertimbang. Fa innal khatar fihi ma'zim, karena kekhawatiran pada kedua itu sangat berat. Nah, Allah berfirman, wailul lil mutaffifin alladzina yaktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum 'alan nasi wazanu aw zinuhum yukhsirun ay yunkisun. Celaka orang mutaffif. Mutaffif ini siapa? Nah, ini takrifnya sifat kasifahnya jadi pasune. Nah, sah bahwa dijadikan khabar. Ya pasune dahululah sifat kasifah di situ. Di sini sifat kasifah. Sifat kasifah, berkasifah. Celaka orang-orang nang mutaffif. Napa itu mutaffif? Alladzina talu 'alan nas, nang mereka itu apabila menakar atas manusia, artinya nukar barang lawan orang takarakan, yastaufun inya minta lebih jubungi panasik lagi. Nah, wa idza kaluhum amunnya menjual ke orang lain, auzinuhum menakar orang lain atau menimbangkan gasan orang lain, artinya menjual yukhsirun yungkisun mengurangi. Celaka orang nang macam ini. Ciri orang nang kayak ini dacing dua, menukar dacing ini dacing A, menjual memakai dacing B, itu jelas sudah mata. Nah, tahu di mana? Aku belum masuk mangga kok. Belum masuk mangga. Hibak keranjang. Oh my Allah. Hai, semangkanya puluhan kilo, maka 8 biji. Mestinya 50 kilo, 8 biji. Taksiran tuh cukup berapa kapal pian di sebuah kapal muatnya? Jadi sini 6 ton bang. Sampai yang di sini nah, benih 6 ton. Sekali ku isi akan 8 ton barak badai. Hitunganku 8 ton barak takar jukong, limpat ben 1 syarat ke ben 2, berapa timbangannya? Tatap 6 ton. Halah ya kok. 3 hari, adakah lagi? Putih akan pulang sampai sini jauh kita. Wassalamualaikum. Putih langsung. Pamainya tak. Baik jauh kita ada lagi. Qala alaihi salatu wassalam litujar, Nabi bersabda terhadap para pedagang, innakum wallitum amran halakat fil umamus sabiqah. Kalian itu sudah diamanahi perkara, yang perkara itu banyak celaka oleh umat-umat sebelum kalian. Apa itu? Al-mikyal wal mizan, takaran lawan timbangan. Itu nang membinasakan umat-umat nabi-nabi sebelumnya itu, yaitu masalah takaran lawan timbangan. Keada kataguran nabi-nabi sebelum kita turunkan Allah bala. Ya Rasulullah, fala budda lahu min adli, maka kada boleh kada bagi tujar itu harus bersikap adil.
wa ayyakhudha wa yu'ti ala haddin zawa, bahwa ia itu menukar, wa yu'ti dan menjual atas ukuran atau batasan yang sama. Timbangannya mun menjual jangan dikurangi, mun menukar jangan minta lebih. Nah sama decingnya itu juga, gentangnya sama, jangan gentang menukar nih gentang menjual itu tuh nyata culas sudah lah, nyata culas jadi paling nang manu belegam ketika bertukar gentangnya bahalus, tapi ketika menjual gentangnya begenal wali ini wali pada berdagang lagi nang itu sih. Ini orang dulak hidup bisa juga sudah. Hendak masuk surga buahnya tulah nyaman kayak itu bang. Jadi batu karikam pakai gentang halus, timbangan nang pina baik, nang pina tulik. Karena gila menjual, wah pakai gentang kenal kita. Ada bepadah lah. Empat nukar awas itu. Wali itu. Bes. Maka kada boleh kada pulang si tujar tu yah tarizu, ia menjaga wayah tatu dan beepik. Wa in arjaha qalilan idza a'ta wa naqasa qalilan idza akhadha. Kayak Pak, bahwa ia itu arjaha malabihi ketika menjual sedikit. Idza a'ta tu memberi, ia menjual. Kita kisah jual beli kan nih. Menjual. Jadi mun menjual tu dilebihi. Nah, ketika ia yakuja mengambil mate wa naqasa idza akhadha, dan ia mengurangi kalilan ketika ia menukar. Dia ketika menukari kada usah terlalu jubungin jirai, kada usah terlalu hibak, kada usah terlalu panas seadanya aja. Sesak rata. Imong orang. Nah, wa kana di afdal wahwat itu beri afdal berkah kamu usaha. Amun hitungan logika kita rugi nang itu. Pikirkan dengan bertukar lawan orang salah bakurang kuliah dua balik. Menjual ke orang lebih paling kira tunggal litaran tuh sisa nang tetang dua balik lagi. Tukarannya 200.000 dijual mama bau jong 10.000 dalam seliter 220 Kak. Tapi ternyata tang dua belikannya mah teh berapa? 170, rugi 30.000 tiap karungnya. Tapi lihat dia berkahnya. Lain lah. Wa kana ba'du salaf salih yaf'alu dzalika wa yaqul la ashtari al-wail min Allah bihabbah. Sebagian ba'du salaf mereka berkata, mereka memperbuat demikian dan berkata, jadi ketika menukarinya sedikit, nah ketika menjual lawan orang berlebihnya. Nah, ini bersuara gini, aku kada hendak menukari sifat nang dianggap Allah celaka tadi. Kan ketika celaka ngapa? Ini menukar hendak berlebih, menjual hendak bakurang. Aku dah hendak sin berjual ini jadi orang nang celaka gara-gara bihabbatin dengan biji gandum ini atau dengan takaran minyak atau apakah. Nang paling ngali itu minyak nang bercucur serot tuh kita tahu takarannya dia tuh di settingnya situ mereka tahu tuh ya kan. Segera jangan bersangkaan naik nukar sini salah habis jangan bersangkaan lagi nukar bebutol salitar tuh picek salitar set takari ke rumah. Nah kita ketahuan nih kan aku pinandu aja dah negara ini nah pinandu habis kemudian wail mazkur fi qawlihi wail nang mana yuridu al wail mazkur fi qawlihi wailul mutaffifin wa arada bil habba huna al qadr yasir min al mal itu di situ. Bes. Kemudian wa min al fadail fi haqqil muttajir iqalatun natim wallahu a'lam bissawab. Qala al-musannif rahimahullah wa mimma manna Allah tabaraka wa ta'ala bi alayya adamu iddi'a'i maqama al-mahabba al-mashhur bayna al-qawm li'izzati al-wusl ilayhi min ghalibin nas wa man idda'ahu farubbama kana dhalika wahman minhu wa qad kana ba'du mashayikhina yaqul idha qila lahu atuhibbu Allah azza wa jalla yaqul na'am uhibbu Allah ta'ala al-mahabba al-musqidati lil haraj al-shar'i biqadri ma ja'ala indi minal mahabbatilah. Intaha. Itu jangan ini tuh hai, jangan dibaca gitu. Intaha. Ramliah berisik, jangan ini tuh hai, jangan nah. Kalau itu kayak orang kandangan. Setengah nikmat yang Allah memberikan atas diri gue jadi. Aku tuh kadada mendakwa
bahwa berisian kedudukan makam mahabbah yang sudah tersohor di sisi mereka para kaum. Mahabbah, aku aja makam mahabbah. Aku kan ada mendakwah jadi Muqailah atau maaf Sya'rani. Kenapa? Li'izzatil wusul ilaihi min ghalibin nas, karena payah sampai ke makam itu kebanyakan manusia ngalih lah. Nah, waman idda'ahu, barang siapa yang mendakwa akan sampai ke satu makam mahabbah kecintaan dari, farubbama kana dzalika wahman minhu, terkadang itu hanya halusinasi. Aku aja Rasulullah hadir, halusinasi. Ya uzlah nih, normal lah. Wah, dikit-dikit Rasulullah hadir ini nih. Itu ditakar lawan gawian kita. Jadi ciri orang yang selalu makam sudah makam jamak ada aja nang itu bujur, makamnya itu bujur, nang sudah diberi Allah makam jamak dengan Rasulullah, itu indikasinya gawiannya itu kada ada melanggar syariat. Lah, ada melanggar syariat, itu sudah makam jamak tuh. Namun gawiannya istiqomah melanggar syariat, kisahnya jamak lawan Rasulullah, halusinasi. Atau iddia, dakwaan iddia il-kudzab, ya, dakwaan ahli pendusta gitu. Wa qad kana ba'du masyayikhina yaqulu idza qila lah, sebahagian guru-guru kami kata Sya'rani, apabila beliau ditanya atuhibbullah azza wa jalla, sampian ni cintakah lawan Allah Ta'ala? Jadi aku cinta lawan Allah, tapi kecintaan yang bisa menggugurkan dengan segala haraj syar'i, dosa-dosa yang bertentangan dengan syariat. Dengan apa? Biqadri ma ja'ala indi min mahabbatillah, sekadar Allah yang sudah menjadikan makam mahabbati, ada kadarnya. Berapa kecintaan kita Allah? 50%, 10%, 100%, tergantung. Tapi cirinya lah, sudah cinta lawan Allah tuh man ahabba syai'an kasura zikroh, ya kan? Siapa sudah cinta lawan seseorang itu Allah, maka ia banyak mengingat Allah. Ingatan harus lawan Siti Aduhai. Kenapa? Lalu menyebut, nah itu tak ego Pak ya. Ego. Bis. Hada laysa huwal maqamul masyhur bainal qaum li musyarakati an-nasi kullihim lahu fi dzalika. Wa innama muradul qaumi maqamil mahabbah ay yakuna sahibu ida ashwaqa wa athwaqa wa ihtaraqa wa lahifa wa asifa wa shaghifa wa hazana wa anina wa wajada wa gharika wa istalama wa fana wa maaflah ida za bukan ijalah, za telah za aja kah, za-nya coba ini adalah maqam mahabbah, ini makam nang masyhur di antara kaum. Li musyarakati nasi fi dzalik, karena musyarakahnya manusia berataan banyak, mereka itu bagi itu maqam fi dzalik, pada bagian hendak orang berataan makam mahabbah ini siapa pun lah. Nah, hanya saja yang digandaki mereka itu kaum sufi dengan makam mahabbah itu kayak apa cirinya, indikasinya ayyakuna sahibuhu, bahwa orang yang mendakwa makam mahabbah tadi za asywaqin, beisian rasa rindu, watswaqin rasa terpaut, wa adhiraqin rasa terbakar, terbakar mana mau gitu cinta tuh panas hati, yang nyari tulang lah seorang dia. Walahafin tinggalam, lamas payah, selamas tadi selamas. Wa asafin rasa galau, syagafin rasa sesak, husnin duka cita, wa aninin jangan itu, jangan itu anin pengarannya. Napa ikam Jubaidah ini ya. Wujudin rasa hendak bertemu, wagurkin tenggelam, wastilamin di istilam ini kita tamimpi-mimpi, wafanain istilam ini tamimpi apa tuh? Apa? Lain, ngapa ngarannya? Full lah, biasa gitu sudah. Pokoknya cinta full mati sudah. Wafanain, rasa hilang dirinya, keingatan kekasihnya. Wa muhittin, rasa terhapus,
mabuk, sahwin, lupa. Lain, sahwin ini apa? Itu sahwin lupa. Sahwin nih rasa rasa lapang, rasa plong bang lah, wabaqain, rasa kekal, wa nahal wa jabul, terus dia wa araqin wa muliqin wa sahrin wa sahadin wa wahdatin wa infirat wa uzlatin wa qiyat wa bahtatin wa dihsyatin wa hiratin wa ghibatin wa sukunin wa harakatin wa bala'in wa dhannain wa bukain wa khusyin wa khutin wa dumu'in wa niranin wa asjian wa nahwan wa bu'nuhin wa bauhin wa kitmanin sirin wa i'lanin wa syuhudin wa khumudin wa jumudin wa itrahin wa sijinin wa sarahihin wa ghairi dzalika faqul wa sifatul muhib. Itu adalah sifat indikasi ciri-ciri orang yang sudah mengaku cinta. Wa awailu amri, dan itu awal-awal perkara orang cinta. Itu orang kerindangan tuh itu pada orang guring tuh ya. Beberapa jam timbul, bebuncalak, peringatan beberapa jam timbul pula, timbul pajam puncak serba salah ini. Tumbelang kiwa, tumbelang kanan serba salah juga. Nah, wa amma sifatuhu hala tawassuti wa nihayatihi fala tahassara awsafuh. Fala tuhsaru awsafuh. Nah, adapun itu tadi awal, adapun sifat orang yang mahabbah ketika ia sudah duduk tawassut pertengahan nihayah sampai, maka tidak dapat dihitung lagi sifat-sifatnya. Fa iyyaka ya akhi bil mahabbah, waspadalah wahai saudaraku, jadi jangan sampai mengakui kata maqam mahabbah karena berat gitu. Summa iyyaka illa in kunta kama wasafna. Kemudian kutakutkan atas engkau pulang, melainkan engkau itu sudah seperti yang aku sifatkan tadi. Ayo hai kamu aku mahabbah. Wasami'tu akhi wallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin. Qala al-imam Tajul Arifin Syekh Ahmad Ibn Athaillah As-Sakandari rahimahullah, as-sitru ala qismaini, sitrun 'anil ma'siyati wa sitrun biha. Fal-'ammatu yatlubuna minallahi ta'ala as-sitra fiha khasyatan suquta martabatihim 'indal khalqi. Wal khassatu yatlubuna minallahi as-sitra 'anha khasyata suqutihim min nazril malikil haqq lah. Tutupan Allah menutupi aib hambanya itu ada dua macam caranya. Bisa Allah Ta'ala itu menutup pertama aib supaya orang itu aibnya nang digawinya itu dosa-dosa kesalahan itu pada kelihatan. Nang kedua Allah menutup aib hambanya itu dengan cara hamba itu supaya jangan tagawi maksiat, ditutup Allah juga. Nah lalu pertama sitrun 'anil maksiyah. Yang pertama Allah menutupi daripada meninggalkan maksiat. Kayak Pak orang tuh supaya jangan tagawi maksiat Allah tutupi, lalu kada mau tagawi maksiat. Ujar kita itu maksum lawan mahfuz. Maksum para nabi, mahfuz bubuhan para wali. Nah, dihindarkan Allah. Seandainya tagawi jua wali itu, ya cepat taubat. Yang kedua Allah menutupi pihak maksiat. Orangnya sudah maksiat tapi ditutupi Allah. Nah itu tutupan Allah, sattar. Sattar. Nah lalu orang awam lapun wa nasrun musawwas ghairu murattab. Orang awam yatlubuna minallah, ia meminta lawan Allah Ta'ala asitra pihak tutupan pada maksiat yang sudah mereka kerjakan. Sudah tagawi maksiat, ya Allah nah tutupakan maksiat ulun nina, tutupakan jangan diungkai. Nah kenapa? Khasyata sukuti martabatihim, karena mereka itu takut gugur muruah martabat. Apa bahasa kita ini tuh? Gugur martabat di sisi manusia, derajat di sisi manusia, takutan gugur.
Ngapa aja kita? Ujung ilat apa nih? Nama baik itu apa bahasa ini? Apa? Lain pamor. Reputasi. Nah, takutan reputasinya anjlok. Nah, lalu ditutupinya. Minta inyalan Allah supaya ditutupi maksiat. Itu orang awam. Wal khalsah mereka-mereka para wali yatlubuna minallahi as-sitra anha, mereka meminta tutupan juga dan aib, tapi anha supaya tak ditinggalkan maksiat tuh, supaya jangan tagawi maksiat. Itu cara Allah menutupi kita juga. Nah, khasyata sukutihi, karena ia takut gugurnya mereka itu para wali, min nazril mulkil haq, daripada pandangan Allah subhanahu wa ta'ala. As-sitru ala kismain, sitrun anil maksiat. Pertama, Allah tutupi orang itu daripada maksiat bi ayyam na'hu anha, ya lah, bahwa Allah tegakkan hamba itu dari meninggalkan maksiat. Allah tegakkan wala apa tuh yuhayyi'u lahu asbabah, dan Allah kadang menyediakan bagi orang itu akan sebab-sebabnya. Dari payuknya lawan bebinian, nah itu ditutupi Allah. Kayak aja Tuhan menikam payuk bisa jadi maksiat. Nah bagus itulah. Yang kedua, Allah wasatara fiha, Allah tutup ay ma'afi'liha, ya kan? Allah tutup pada maksiat padahal dia sudah mengerjakan maksiat tadi. Nah, tapi Allah kadang mau ungkai di mata manusia. Nah, bi alla yadhhiraha, bahwa Allah kadang menampakkan itu maksiat tadi linnas lawan manusia, hala fi'liha au ba'dah, ketika mengerjakan maksiat atau setelah fi'lil maksiat. Imbah menggawi maksiat atau ketika maksiat kada dilihati orang hilang, nah itu Allah menutupi. Itu ada amalannya. Babila kamu tegawi maksiat satu dosa, jangan berkisah dosa maksiat lawan orang, kita tutupi supan lawan manusia. Nah apabila kita menutupi lawan manusia kada berkisah-kisah, itu Allah berdahulu yang menutupi akan. Nah itu ngaranya tutupan pihak bil maksiat. Lalu fal'amah itu bermula orang awam li'adami tahaqquqihim, karena ketiadaan kemapanan mereka dengan hakikat keimanan, yaghlibu alaihim syuhudul khalqi, mengarasi atas mereka itu oleh pandangan makhluk, wa yatawaqqa'una minhum husulul manafi', dan mereka mengharapkan dari makhluk tadi akan hasil manfaat dan ditolak mudarat. Lalu fayura'u nahum, lalu mereka diperlihatkan terhadap makhluk, wa yatasanna'una lahum, mereka tasanna' maulah-ulah gawian lawan makhluk. Kayak pas kira baik dilihat orang, itu orang awam. Kenapa? Karena mereka hakikat iman mereka itu kada mapan, lalu kuat atas dirinya itu kayak apa pandangan makhluk lawannya. Itu aja yang dimusadahakannya, kayak apa pandangan makhluk. Wa yatazayyanun, inya ketujuh bahias-hias, wayut'imun, dan inya wayutmi'un, dan ia tamak pihim pada manusia, wayatamallaqun, dan ia bergantung baina aidihim, di hadapan tamalluk tuh sakia maulah-ulah bergantung lawan manusia, maulah-ulah sakira manusia cinta, itu tamalluk. Nah, itu udah boleh itulah. Tamalluk tuh sebuting aja nang boleh lawan guru toh. Nah kayak apa sekira guru tuh cinta lawan kita, lalu kita tamalluk, lalu nangin bahagia lawan guru itu, niatnya supaya tamalluk tuh bujur, lah ada disalahkan. Karena apabila guru itu sudah cinta lawan kita sebagai muridnya lah, diakui zidin, lakas ilmu tuh masuk. Nah, apabila guru tuh kada tahu-tahu lawan kita, ada cinta lawan kita, lambat ilmu tuh masuk. Makanya membuka pintu puhum pemahaman ilmu-ilmu itu dengan mencari mahabbah guru lawan kita, ya tamalluk tadi itu dibolehkan gitulah. Wa yukrihuna ayatalli'u minhum ala ma tusqitu bihi manzilatuhum min qulubihim, dan ia kada katuju supaya kalau pinang makhluk tadi menilik lawan mereka itu orang awam atas gawian nang menggugurkan dengan gawian tadi akan kedudukan reputasi mereka di hati manusia. Nah kada tujunya kayak apa sekira manusia katuju lawan inya, kada katuju dirinya itu mun manusia melihat aibnya lalu benci lawan inya. Nah waliza, oleh karena itu yatlubu minhum, ia menuntut lawan manusia
alama amana yutlubuna minallah, oleh karena itu mereka menuntut lawan Allah taala as-sitra, supaya ayyastur alaihim, Allah tutupi atas mereka itu makhluk hamba biha pada maksiat, ay hala kaunim amilina laha, ketika mereka sudah mengerjakan maksiat tadi. Mustaghfina biha, lalu ia mencari-cari menuntut supaya disamarkan, disembunyikan dengan itu maksiat. Wa muhibbina laha, dan ia mencintai, ya kan, muhibbin ya, mencintai lah, cintai lah begitu maksiat. Nah, wa innama talabu zalik, ia itu menuntut demikian itu tujuannya khasyata suquti martabahitihim indal khalqi, karena takutan reputasinya itu jatuh di mata manusia. Nah, kita tutupi maksiat, aib-aibnya. Nah, takutan idza talau ala halihim fayafutuhum ma kanu yatawaqqa'una minhu min husulil manafi' wa daf'il madaru haula. Nah, lalu ia takutan gugur martabatnya di sisi makhluk, di sisi manusia. Idza tala'u, apabila manusia tadi mengetahuani atas keadaan dirinya yang aslinya, lalu kaina manusia tadi kehilangan inya, maka nu yatawaqqa'un, harapan yang mereka harapkan dari manusia, seperti supaya aku dapat manfaat dari manusia, supaya ada manusia yang membela menolak mudarat lawan aku jadinya. Nah, kenapa? Karena inya memandang manusia itu kau memberi manfaat, kau menolak mudarat, lalu ia takutan manusia itu kada ketuju lagi lawan inya, lalu mencari amalan. Termasuk juga saya kira manusia ketuju. Nah, belempah bae patak di kamar 2 hari 3 hari nyar keluar, seminggu nyar keluar, paket habis. Main game soalnya, aduh, hancurlah ikam, hancur main game, hilang ilmu, ngaji koler, lalu kayaknya tujuan hidup tuh kada ada lagi gasan kayak apa, ilmu bertambah kayak apa, ilmu perjalanan kita masih jauh. Wahaulai, mereka itulah, hum alladzina ya'tamiduna ala ghairillah, berpegang mereka itu atas selain Allah. Wahum ahlu syirkil khafi, mereka itulah orang yang syirik yang tersamar, karenanya memandang makhluk manusia itu Pak ya, ada berisian kawa menolong inya dan memberi manfaat inya, dan memandang manusia itu kawa menolak akan mudarat lawan inya. Nah, lalu kayak apa supaya manusia itu ketuju lawan inya? Nah, jadi barang siapa beramalan supaya dicintai manusia, ketujuh lawan inya, saituk nang cinta lawan inya, 10 nang benci lawan inya. Itu rumus sudah. Tapi kalau inya semata-mata karena Allah beramal, mencintai Allah semata-mata karena Allah beramal, tuh Allah membukakan hati manusia supaya cinta lawan inya. Nah itu. Kalau Allah membukakan, terserah Allah Ta'ala lagi lah. Alladhi yukhriju sahibahu min haqaiqil iman. Syirik khafi tadi mengeluarkan inya itu daripada hakikat keimanan, sebenar-benar iman. Karena ini memandang manusia tu ada berisi manfaat nang kau menolong inya. Manusia tu kau menolak mudarat, sehingga kau menolakkan mudarat inya. Aku garing aja bepatuluan dokternya, diobati akan dokter. Nah, berarti memandang manusia si dokter tadi yang menyembuhkan. Nah, dia bergantung lawan si dokter. Kayak apa supaya dokter tu cinta lawan inya, lalu berpasang betajak las. Tahu tajak las? Betajak bahasa kita. Kayak apa? Diulah-ulah gawian tasanno. Sekira dilihat orang baik, ya santai aja. Kayak apa nang sekira seorang nyaman gitu aja sudah. Hidup tuh. Karena orang sekedar memandang, seorang juga yang merasakan. Walaya bala gitu. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, yastakhifuna minan nasi wa la yastakhifuna minallah. Mereka-mereka itulah yang yastakhifun, takut lawan manusia dan tidak takut daripada Allah. Wa huwa ma'ahum, padahal Allah bersama mereka manusia. Ada takutan-takutan. Makanya wani menggawi maksiat. Nah, yang penting jangan kelihatan manusia. Yang penting jangan kelihatan manusia. Karena apa Allah Ta'ala tahu jadinya. Nah, berarti keimanannya kurang lah Allah. Wal khasah, adapun orang khusus, orang wali. Nah itu jika ini wali kah khusus atau orang awam enggak? Itu aja. Di sini standarnya. Bila kita wani menggawi maksiat, mun orang kadada wani menggawi maksiat, orang kadada ada manusia, kada wani menggawi maksiat.
Nah, berarti itu masih awam. Nah, wal khassah, sementara mereka para wali, litahaqquqihim, karena positif sudah matang stabil mereka itu mantap dengan hakikat keimanan, biroin nggak bangah biroi hadzal wasfi, dengan ia melihat ini sifat azamim nang tercela, la yaltafinal khalqi, ia kada peduli lawan makhluk, madhan kah pujian, wala zaman celaan dak. Nah, wala yatawaqqa'una minhum naf'an wala darran, mereka kada menginginkan lawan manusia itu manfaat atau mudarat, wala ya'tamidu alaihim, nya kada berpegang lawan manusia, wala yaskununa ilaihim, kada tentram hatinya lawan manusia, wa haluhum innama huwal qana'ah binadrillah, keadaan mereka merasa cukup dengan Allah, nang hanya cukup memandang lawan inya. Allah aja jadinya urusan kulon, Allah jadinya, karena Allah nang memberi makan inya, Allah nang memberikan mudarat, Allah nang menolak mudarat, Allah nang mendatangkan manfaat. Nah, ke situ aja mengharap. Lalu yatlubuna minallah, ia meminta lawan Allah as-sitra, supaya ditutupi anha, agar meninggalkan maksiat. Bi ayyughibaha an nazrihim, dengan bahwasanya Allah menutupkan, menghilangkan maksiat tadi daripada pandangan mereka. Wala yakhsuruha, dan kada terlintas akan maksiat di hati mereka. Fatamilu ilaiha nufusuhum, karena kalau terlintas maksiat di hati, mata melihat maksiat, peluang hati kepengen terlintas, fatamilu ilaiha nufusuhum, maka kainan nafsunya cenderung hendak menggawi maksiat, wa ya'maluna, yang lah lalu tagawi maksiat tadi. Wa innama talabu dzalik, mereka para wali-wali itu menuntut supaya ditutupi, ditinggalkan, dijauhkan maksiat tadi, khasyata sukutihim, karena takut pandangan mereka itu gugur daripada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Karena ini Allah juga yang memberi manfaat, Allah juga yang menolak mudarat, kada waninya memaksiati Allah, lalu minta jauhkan supaya maksiat itu jangan tergawi. Nabi mukhalafatihi, dengan menyalahi perintah Allah, wa ta'arud, dan mewajibkan, mengundang, mendatangkan murkanya Allah, wa syattan, jauh-jauh, ma baina hadzal halain, di antara dua keadaan orang awam lawan orang wali ini. Hadza wal ghalib fi halil fariqain, inilah keadaan yang biasa terjadi pada dua perbedaan antara orang awam lawan orang khas. Waqad tatlubul 'amma as-sitra, terkadang lagi orang awam itu yang menuntut lawan Allah Ta'ala agar ditutupkan pada maksiat tadi. Ya Allah, tutupi ulun maksiat ini, nah sudah tergawi ini. Tapi ia niatnya imtisalan li amrillah, karena ia menunjung perintah Allah wa rasulih, dan perintah rasul. Nah ini kada bapak lah, kada bapak. Nah, bisitri, napa perintahnya supaya disuruh menutupi liman ubutuliya bisyai'in minha, bagi orang yang sudah dibalaakan dengan sesuatu sedikit dari sesuatu maksiat itu. Ini ada orang kemudian terpaksanya harus melakukan kemaksiatan itu, tapi nya tagawi juga betutuk. Nah, wala yakunu indahum istiqaru biha, dan tidak ada di sisi mereka itu, mereka orang awam tadi, merasa hina dengan itu maksiat, wala mahabbatan, gada cinta lawan maksiat. Nah, bisa juga orang awam dengan itu. Tak baik ini orang awam juga tadi. Dia terpaksa menggawi, sebenarnya kena ketujuh, kada ada mahabbah. Nah, kada ada mahabbah lawan maksiat tadi. Wa tatlubul khassah, orang asah, orang aulia, mereka menuntut as-sitra fima waqa'a minhum, pada maksiat yang terjadi di diri mereka, bi alla yafdahum baina khalqih, dengan bahwasanya Allah tidak membuka di antara makhluknya, wala baina yadayhi, dan di antara dirinya. Apa itu? Khajjalahum lah. Khajjalahum, yang Allah hinakan mereka min wuqu'il maksiyah minhum, dan Allah sudah jatuhkan mereka maksiat daripada mereka para wali. Wali isa'atin nasi dhannihim, dan supaya jangan pulang jahat sangka manusia lawan diinya, nang dinisbahkan ilallah idza atlau alaihim, apabila manusia dilihatkan Allah atas maksiat. Nah, itu orang awam bisa, orang khassah bisa nya tagawi maksiat, sudah tagawi, tapi nya takutan lawan Allah itu supaya kalau Allah membukakan. Nah, karena Allah membukakan, Allah menghinakan inya dengan sudah tenggawi maksiat dari diri mereka. Nah, wali isaati, dan karena maulah jahat sangka manusia lawan inya, nang inya itu sudah disandarkan oleh Allah, aku ni na wali, kayaknya dituhmah orang ini. Nah, beli malik maksiat. Nah, itu.
Tapi tujuannya bukan lantaran takut gugur harakat atau reputasi martabat mereka. Hikmah berikutnya semuanya Mas ya. Wa man akramaka innama akrama fika jamilu sitrih. Falhamdu liman sataraka laisa alhamdu liman akramaka wa syakaraka. Orang yang memuliakan engkau ay aqbala alaika bi'ata'in aw mahabbatin aw syukrin. Orang yang memuliakan engkau berhadap atas diri engkau dengan memberi, wah ramai orang memberi, aw mahabbatin atau orang cinta lawan kita, aw syakarin atau orang memuji lawan kita. Innama akrama pika jamilu sitrih. Sebenarnya yang memuliakan itu bukan manusia, mateh. Memuji apian ini jadi luar tiada duanya. Sebenarnya bukan orang itu yang memuji kita tuh ada. Nang memuliakan kita bukan orang yang memuji itu ada. Siapa nang memuliakan? Innama akrama pika. Nang memuliakan ikan itu jamilu sitrih adalah keindahan tutupan Allah. Seandainya Allah kada menutup dunia, terbuka aib kita itu, orang kada mau lagi cinta, kada mau lagi berparak, kada mau lagi memberi, kada mau lagi memuji orang lawan kita. Ay sitrihil jamil alaika falaula wujuduhu ma aqbalu alaika. Seandainya tidak ada tutupan Allah yang indah jadi tidaklah berhadap manusia atas diri engkau. Wala ahabbuk, kada mencintai engkau, wala nadharu ilaik, dan kada memandang engkau bi aini ridha, dengan pandangan mata suka dan mata senang. Dikit orang. Lau ittalau ala ma anta alaih. Seandainya mereka tahu apa nang aib ada di diri engkau, lastakdaru, mereka menganggap engkau itu jijik, wanafaru, dan mereka lari angka ketika itu lari. Nah, lalu kenapa mereka mau berparak? Kenapa mereka itu mau berhadap lawan kita? Bukannya orang memuji lawan kita, sebenarnya memuliakan itu bukan orang. Nah, tapi Allah yang menutupi aib kita. Nah, jadi kayak itu kita bersalaman, berjalan, dicium orang tangan atau dikira orang, dihormati orang, tapi kita tahu diri itu penuh dengan maksiat. Sebenarnya bukan orang itu memuliakan kita, tapi Allah yang memuliakan kita, yaitu dengan menutupi keaib-aiban kita. Nah, cek. Falhamdu la yammaghi ayyakuna illa. Maka pujian-pujian itu seyogianya kada pantas, melainkan untuk siapa? Liman sataraka, bagi orang yang sudah menutupakan aib engkau. Siapa? Allah. Nah, lain pun pujian. Makanya ketika orang memuji kita, mahai kami, kada ada duanya, alhamdulillah, pujian milik Allah. Kenapa kita memuji? Pujian itu milik Allah karena Allah yang menutupi kita. Kita jahat nang baik itu hanya Allah. Jadi ikam nang memuji aku atau orang memuji kita, sebenarnya kita tuh jahat. Kadangnya orang memuji kita orang jahat, tapi karena Allah menutupi aib kita, nah lalu di situ ada kebaikan Allah. Jadi orang tadi memuji Allah sebenarnya karena sudah menutupi aib kita. Lalu kita nang ketika tadi alhamdulillah memuji Allah. Laisal hamdu liman akramaka wa syakaraka. Bukanlah pujian itu untuk orang yang memuliakan engkau, wa syakaraka, dan yang menerima engkau. Fala tahmadhu, jangan ikam balas memujiinya, illa min haitsu ijrul khair, kecuali sekedar melakukan perjalanan kebaikan ala yadayhi, di hadapan orang. La min haitsu anal mukrim, jangan membalas pujian itu sekira-kira karenanya memuliakan engkau, wal muazzim, atau ini mengagungkan engkau hakikatan. It laisa dzalik illallah, karena kada ada yang memuliakan kita itu kecuali Allah. Dengan apa Allah memuliakan? Allah tutup aib kita. Paman aqbalan nasa, barang siapa berhadap kepada manusia, alaihi atas itu manusia, alaihi atas itu man. Paman aqbalan nasuk lah, barang siapa berhadap manusia, alaihi atas itu man, dihurung orang, baca manakib, belajaran. Wa akramu, orang memuliakan lawan inya, faqad yaghlizu, maka berat atasnya itu, fayadul hamdu wasana fi ghairi mawdihi, lalu ia letakkan pujian dan pujian itu pada selain tempatnya. Anak dirinya, fayakunu minadh zalimin, zalim itu wat usai fi ghairi mahallih, meletakkan sesuatu bukan tempatnya. Nah, ketika orang memuji kita, alhamdulillah, ya, diriku merasa dirinya nanti itu sebenarnya aibnya luar biasa, zalimnya. Wa qad yaghlizu, dan itu dosa besar, berat. Fayara li nafsihi wasfan mahmudan, ia lihat dirinya mempunyai sifat yang terpuji, yastahiqu bil ikram,
yang berhak untuk dimuliakan. Fayakun bil jahilin, bodoh orang nih. Seorang aib banyak, dosa banyak, apa banyak, orang memuliakan merasa kemuliaan itu datang dari kita, jahil. Bi anfusihim an-nadhina ila amalihim al-ghafilin an minatillahi ta'ala. Ia memandang jahil diri mereka karena mereka memandang kepada gawian-gawian mereka, hasil ibadah mereka. Padahal mereka itu lupa daripada nikmat Allah atas diri mereka. Apa nikmat Allah? Yaitu Allah sudah tutupi aib kita tadi. Lalu fahadzarahu al-musannif min hadhil ghalazitain, maka musannif mewaspadakan atas kita dari dua kesalahan ini. Kenapa dua kesalahannya? Pertama tadi minta tutupan ketika tagawi maksiat karena takutan lawan manusia, karena manusia kada katuju, kada cinta lagi lawan kita. Nah, yang kedua, kenapa ketika kita sudah ditutupi Allah aib kita tagawi maksiat, banyak aib, orang memuliakan kita, orang membesarkan kita, orang mau mengawani kita, mengherani kita, padahal kita maksiatnya luar biasa. Nah, himong orang lawan kita, menerima kita, memuji kita, jangan rasa kita tuh hebat, rasa ampun kita. Nah, itu zalimnya. Padahal orang memuji kita lantaran Allah menutupi aib kita tadi. Seandainya Allah kada menutupi, maka terbuka aib kita, mereka pun akan lari dari kita. Nah, yang baik siapa? Allah kah? Kita kah? Allah. Kemudian hikmah berikutnya, ma sahibaka illa man sahibaka wa huwa bi'aibika alim wa laysa dzalika illa maulakal karim. Khairu man tashab man yatlubuka la syai'un ya'udu ilaika ilaihi wallahu a'lam bissawab. Nah, itu masih sambungannya banget, cuma kalau kajian malam 11.